Nyob zoo nawb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no tuaj xauj nyuj na, ob hnub no xyov yog ua li cas na, ces nyuj muaj mob, nyuj muaj phab nyaj heev, nyuj tuag coob heev na. Nyuj tuag coob heev li ces txhawj kawg nkaus li thiab. Ib tug tuag tom no na. Coj peb mus saib na. Cia li ntxiag rau ub rau no xwb na. Thaum zoo li no lawm mas xav kom yuav txhob muaj ib tug kiag xwb na. Thaum zoo nkauj mas tsis muaj mob mas xav kom tsawg tus los yog yus tas, tiam sis mas thaum muaj mob li no ces xav kom yuav txhob muaj ib tug kiag. Los mus saib cov nyuj no mob nws ho tuag seb nws xab phaj seb ho zoo li cas, tuag li cas na. Mob li no na, zoo no na. Tuag ces hlais hauv ces nqaij ua npua ho dub nciab xwb na, ua npua ntshav dub nciab xwb. Ho qhov ntswg los ntshav tawm plaws li na. Qhov ntswg tawm ntshav na. Cov mob no yog mob txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Mob ua rau nyuj tsis ntsoov li, tau pom ces tuag, tau pom ces tuag xwb. Nyuj yeej tseem noj noj zaub zoo nkauj xwb tiam sis mas mus ib hmos tag kis tuaj txog ces tuag tsa taw co li no xwb na. Qhov ntswg los ntshav lawm. Tus twg tuag ces ntshav ntswg tawm plaws li no na. Phaum mob no txaus ntshai kawg nkaus li na. Nqaij ces ua npua dhi xwb na, cov nyuj tuag ces yeej tsis noj na. Pob thawj kiag pob thawj twb tsis kam noj na. Phab nyaj haib heev na. Qhov no yog lawv tuaj pom es lawv muab hlais seb nws zoo cas tiam sis mas zoo no na, ua npua li ua npua xwb na, nqaij ces ua npua li ua npua li no xwb. Ob hnub no ces nyuj ces tuag pawg lug xwb na. Tuag tau txaus ntshai kawg li thiab. Kuj txaus hlub kawg li thiab, tsis zoo li tej tib neeg muaj mob yog paub tham qhia rau leej twg ho nrhiav tshuaj kho thiab. Tsis paub lus ces muaj mob los ntog mob xwb ces yog zoo ces zoo, tsis zoo ces tuag li no. Tuag coob heev na, cia li ntxiag rau ub rau no xwb. Nyuj los yeej coob kawg kiag li thiab no, pawg lug li no xwb. Tsis paub tias xyov tseem yuav zoo li cas li na. Txaus ntshai kawg kiag li na.